Hi guys, it's Sam Vita TV here. Wiki yatha ndinakulonjezani kuti ndikupasirani video imene ndikhale ndikufotokoza zinsinsi zimene mungathe kuchita pa WhatsApp. WhatsApp masiku ano yakhala njira yokhazikika kwambiri imene anthu ambiri akumagwiritsa ntchito kutumizira mauthenga osiyanasiyana. So musiku la lero mulole ndikupaseni njira zingapo zimene mungathe kugwiritsa ntchito kuphatikizapo kuti mahopu anu atakublokani mukhonzabe kuwatumizira message. Phone yanu kapena simu kadi yanu palibe amene angaitenge wina ndikusegulira WhatsApp wake kuti azigwiritsa ntchito. Tiyeni mukhale pomwe pamene ndikukubweretserani ma settings angapo amene mukhoza kugwiritsa ntchito kuti muchite set WhatsApp wanu akhale otetezeka, WhatsApp wanu akhale abwino kwambiri guys. Tisanapitire video guys, please mukaona mfundo inake kuti mwasina ifotokoze bwino kapena simnaimve bwino ibwerezani. Mukhana kuti muimvesa bwino china chilichonse. Yimisani, chitani pause, chitani play pakana mutamvesa bwino. So musiku la lero bwanji ndikuphunzitseni koyamba mungaike bwanji second step verification. Second step verification iyi ndi njira imene imalola kuti inuyo nokha amene muli mwini wake wa simu kadi, mwini wake wa nambala, inuyo nokha basi muzikwanisa kugwiritsa ntchito phone yanu pa WhatsApp, namba yanu pa WhatsApp. Ziwani kuti pali anthu ena amene amatha kutenga namba yanu kapena kuchita sim swap namba yanu inu musakudziwa, ndikusegulira WhatsApp, ndikuchita chilichonse chimene amafuna, and at the end ndikuzaitchola simu kadi ija. Inu mukatenga simu kadi yanu kuyika mfoni kumagwiritsa ntchito munabwino maganiza ngati palibe alisa amene analowaso pa WhatsApp. Komano truth to be kuti alipo ina kama atenga namba yanu ndikuyika pa WhatsApp. So njira imene mungachite zimenezi zichoyamba pitani pa 3 madoti atatu amene ali pa right top corner. Ndipo mukapita kumene koko pitani pa ma settings, bwerani pa account ndipo chitani tap amene palembedwa makuti two step verification. Mukapamba mbeda kuti two step verification, chitani enable two step verification ndipo chitani enable and set your pin. Mukachita set your pin izi ziponesa kuti namba yanu simu kadi yanu yokhayo inuyo nokha pin imene mwayikayo ndi imene nthawi ina iliyonse muzigwiritsa ntchito WhatsApp. Pamene WhatsApp wanu mwasintha location mwapita dali lina kapena kuchita chinthu chimene chachitika pa WhatsApp azikufunsani second verification. Iyi ndiyo funikira kwambiri guys, tiyeni mafoni akhale achinsinsi. Point number 2, mungatumize bwanji uthenga umodzi koma kwa anthu ambirimbiri opanda ka chizindikiro kaja broadcast. Chifukwa kuti anthu ochuluka masiku ano mangochita create broadcast ndikumalemba morning anthu ambiri amaboyeka kuyankha chifukwa kuti amaziwa kuti uthengawo simunalembere iwo koma mwalembera anthu ochuluka kwambiri. Iyi ndi njira imene ngati mumagwiritsa ntchito modified WhatsApp ndikutanthauza kuti WhatsApp GB, WhatsApp FM, yo WhatsApp ndi ma WhatsApp ena ngati TM WhatsApp, Egypt WhatsApp amene mukhoza kumagwiritsa ntchito bwinobwino. Choyambirira pitani pa doti atatu amene ali pa right corner. Mukabwera kumeneko chitani pamene palembedwa makuti mass message send. Achiteni add anthu amene mufuna kuchita add, lembani uthenga amene mukufuna kulemba then ndikutumiza. Izi zomachita create broadcast ndikumatumiza anthu uthenga pa broadcast. Anthu ambiri amaboyeka ifo amaziwa kuti simukuwatumizira message iwo ngati mozofunikira kama mango watumizira message just muchigulugulu. Anthu ambiri anasiya kuyankha mauthenga apa broadcast unless atakhala mauthenga a business kapena kuti akufuna mwagawire ndrama. Pa number 3, how to link your phone. Okay, ambiri timaziwa kuti tikatenga laptop timatha kugwiritsa ntchito WhatsApp koma zimafuna kuti phone yo ikhale pa line komanso ikhale pafupi kuandika ndi laptop. Komano pali njira imodzi imene mukhoza kugwiritsa ntchito kuti even phone yanu yathima koma as long as data WhatsApp kapena computer yanu ikuchitidwa feed ndi data mukhoza kumakhala pa WhatsApp. Chimene mungachite ndicho kuti timadoti titatu tumene tili pa corner, I don't know corner yake kapena timadoti titatu tumene tili pa corner pa right top corner. Mupite pamenepo ndikuchita click mamene alembedwa kuti link device. Mukachita click makuti link device musatire ma message yo and musatire ma step amene azikupasani ndosavuta kwambiri. And nthawi ina iliyonse imene data nthawi ina iliyonse imene WhatsApp yanu ili nthawi iliyonse imene computer yanu ili connected to data ma message azayamba kubwera posatengera kuti phone yanu ikhale pa line. Number 4, how to unblock yourself. Anthu ambiri tablokedwa pa WhatsApp, anthu ambiri tablokedwa, anthu ambiri ana munjira iliyonse komabe still more kumafuna utatumiza message kumafunsa komati utumiza bwanji message imene. Bwanji nditakuwuzani kuti pa madoti atatu pa right corner mupite kuma settings. Mukabwera pa settings pitani ku account, pitani pamene palembedwa kuti delete your account.
kenako chitani confirm kuchita delete. Ichiteni restart phone yanu, pitani ku Play Store. Ku Play Store pitani mukachite search WhatsApp amene mukugwiritsa ntchito. Ngati sali pa Play Store mumagwiritsa ntchito website ngati ma modified WhatsApp, pitani ku website amene mumagwiritsa ntchito mukachita download. Mukachita download WhatsApp wanu, mukachita download muchita register. Mukachita register as normal, onse amene anakublokani amakhala kuti achitidwa unblock chifukwa kuti WhatsApp yawo amakhala kuti iniyo simuliso pa WhatsApp, ndiye kujako namba imakachoka. Mukhozaso kuwatumizira message, hey, I am back. Mfundo ina funso matana kuti mungagwiritse ntchito bwanji WhatsApp amene anachita expire. WhatsApp wanu wachita expire, simungakwaniseko kutumiza message ina iliyonse. Ena kukuuzani kuti WhatsApp wanu wachita expire zulo kapena kuti wachita expire lero, simungakwaniseko kugwiritsa ntchito message ina iliyonse. Mulibe data yoti mukhoza kuchita renew kapena mukhoza kuchitira update WhatsApp wanu. Mulibe data yokuti mukhoza kupempha mwina lo palibe munthu ena alisenso amene angatokutumizira, kapena mulibe data yokwanira kuti mukhoza kumuza munthu akutumizireni kuchokera pa WhatsApp. Wow, musapanike. Chimene mungachite, pitani ku settings a phone. Ngati tingweleka mwachisanzo phone WhatsApp anu anachita expire pa 26 June. Let's say pa 26 April. Wachita expire pa 26 April. Inuyo date ndi pa 27 April. Chimene mungachite ndi chokuti muchite set date yanu ndi 4 days back. Let's say ngati WhatsApp wachita expire pa 26, date ya phone yanu muchite muike pa 22. Please remember, pa nthawi imene mukupanga izizi WhatsApp yanu date settings muike ku manual, isakhale ku automatic kapena kuti isakhale ku network provided time, koma ikhale ku manual. Pamene ili ku manual muchite set date yokha. Musachite set nthawi, mungochita set date. Mukachita set ichite ni restart phone yanu. Mukachita restart phone yanu, WhatsApp wanu azayamba kugwira ntchito koma azitenga date ya mbuyo. Motero pakhala message ochuluka amene muzoona kuti message akhangati anatumizidwa last week, pamene mwina message anatumizidwa like 2 days ago. Ngati kuli kuyambiriro kwa mwezi ngati pa 1 April or pa 1 May, please ikani date yanu ngati lese date ngati apa 25 April, 5 days back or 4 days back. Izizi muzichita date nthawi ina iliyonse 4 days back. Every time like madusa 2 days muchita set 4 days back. Madusa 2 days 4 days back until muzapeze WhatsApp wina. Guys, video ngati mwayikonda, please subscribe. Please subscribe guys, please subscribe. Okay, mfundo yomaliza. Anthu ochuluka amakonda kuchita anthu ochuluka amangokonda kutenga manamba anthu ma WhatsApp ena ngomakachita ali ma group awo. So it's kind of annoying. Zimabore kwambiri. I don't know. Ndizo bore. Kuti sakhale zo bore guys, please make sure you like this video. Okay, kuti muthane nazo izizi, pitani kuma settings. Pitani pamene palembera kuti privacy. Ndipo pitani pamene palembera kuti groups. Then you can select to my contacts or contacts except ngati mukuza kuti pali nyanu ina yake amene amakonda kuchita ngati mukuza kuti pali wina wake amene amakonda kuchita nadi ma group mukhoza koma muli nawo contacts zake mukhoza kupanga my contact except ndikachongera dzina lake kapena mayina awo. In so doing WhatsApp wanu azakhala otetezeka, WhatsApp wanu azakhala otamandika. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga ma video makamaka okhuza ndi entertainment, kufotokoza nyimbo ku Malawi. Ngati mwayikonda video iyi mutandipasa like, titakwanisa 500 likes ndipo nyaso video ina yokhuza amene timungachitira update social media, WhatsApp, Facebook, Instagram or maybe social media yose amene mungathe kuivotera. Sam Mavita guys, please subscribe. Thank you so much.